Аилатәара рхы аладырхәт Аԥсны атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа, уи ихаҭыԥуаа, атәылахьчара усбарҭақәа хазы игоу арратә ҟәшақәеи рхаҭарнакцәа, архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәа, иара убас арратә усӡбарҭеи апрокуратуреи рхаҭарнакцәа. Ажәахә ҟаиҵеит Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Адгәыр Кәыҵниа. В соответствии с планом подготовки вооружённых сил Республики Абхазия в зимнем периоде обучения были проведены 13-15 февраля под руководством заместителя министра обороны по подготовке соединений частей резерва проводили сборы с командным составом полков, бригад резерва. На сборах присутствовало более 50 резервистов. Первые два дня в актовом зале управления Министерства обороны были проведены практические занятия и лекции. В третий день на базе артиллерийской группы резервистам было показано занятие по развёртыванию пунктов приёма личного состава, пунктов приёма техники, по организации работы штаба воинских частей с получением боевой задачи. Адгәыр Кәыҵниа иазгәеиҭеит, арратә ҵарашықәс аӡынтәи аамҭа ахәҭа иазкыз аусмҩаԥгатәқәа зегьы шхыркәшоу рыҿҳәара иҭагӡаны. Арратә маҵзура иахысуа ракәзар, еиуеиԥшым аԥсабаратә ҭагылазаашьақәа раан адҵа нагӡара ишазыхиоу. Анаҩс атәылахьчара усбарҭақәеи хазы игоу арратә ҟәшақәеи рхаҭарнакцәа ражәахәқәа рҿы аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәеи архәҭақәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа зеиԥшроуи атәы иазааҭгылеит. Аихшьаалақәа ахәшьара анрырҭа ашьҭахь, аштаб хада аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо ирылеиҳәеит Аԥсны арбџьармчқәа аԥхынтәи рҽазыҟаҵарақәа рзы ишьақәырӷәӷәоу амшынҵа. Те задачи, которые будут поставлены исполняющим начальником генерального штаба Квицининым, должно быть выполнено за это полугодие, которое вами было сделано. Это огромный труд, огромная работа. И те младшие офицеры и старшие, которые занимались в 1100, на поощрение, призыв должен быть выполнен. Если призыв мы не выполним, я вчера тоже говорил об этом, помните, да? Вот, российская сторона как бы не будет особого желания иметь нас обеспечить и техникой, и другими вопросами. Потому что если мы не желаем служить, для кого они? Они будут излишне стало, что одни офицеры будут здесь сидеть, полковники, подполковники, генералы будут в штабе сидеть, а кто будет служить? Аԥсны атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа иазгәеиҭеит, иаҳа-иаҳа ишеиӷьхо архәҭақәа рҿы алеишәа аҭагылазаашьа. Инеизакны уи анырра бзиа шыҟанаҵо арбџьармчқәа рырӷәӷәара аус аҿы. Саид Џьарсалиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.